Ewe, my correct people, wahala don finally burst. Hey, hey! Everywhere don yakpa. Na how we take reach here o? I have been asking this question. How we take reach here, my correct people? The matter wey be say we dey hear so, no be the one wey be say e good for ear at all. It has been confirmed that Judy Austin and Yul Edochie has a hand in the death of Kambilu Shuku. Hey, their own son. My correct people, how the whole matter take sup, e go surprise una for the ending part o. E now, beautiful Queen May family member don finally come out to come tell Yul Edochie say they need their grand pikin. They no know how Yul Edochie go take do am, but make e do all means to take make sure say Kambilu Shuku dey alive. No wonder people wey be say they see Yul Edochie for police station day before yesterday, they talk am say Yul Edochie e disguise and e come dey do like person wey be say dey mad. E come forge beer, forge hair and everything. E come dey like person wey be say e head no correct. E come dey roam around police station. Even when police dey tell am say go house, e no gree go. My correct people, make una come closer, make I yarn una the full tori. Anyway, before I go drop the full tori for the ending part, welcome back to my channel. Abeg, if you dey meet our video for the first time, you are highly welcome. Thank you very much for stopping by. To our returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handle, make una hit on the follow button. Do well to put on the notification bell so you get notified by YouTube anytime we drop a new video. Because for this corner, na matter wey be say dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlor to go dey carry am o, but we dey always dey talk am as e be, as we dey also dey react to every other video wey be say e dey come our way. My correct people, una know say yesterday I have been busy. Since I have been busy, I for don drop that update. Yesterday, the best friend to Yul Edochie ex-girlfriend, one Nollywood actress wey bear RIP some months ago, the best friend don finally come out o, to come open everything. E say Yul Edochie and some other Nollywood actors dey try to cover up wetin dey happen. Dem say even when dem do autopsy for that girl, dem find out say that girl dey kpai am. Dem say na Judy na kpai am, and Yul Edochie dey aware because Yul Edochie dey date this girl, and this said girl come still get belle for Yul Edochie. Hey, hey, my correct people. See the kind man wey we dey marry, wey we dey call our husband. God have mercy. The video wey I go drop for the ending part, my correct people, e go shock a lot of una. Make una try watch to the end. So they say, according to this him friend, he said Nollywood industry, they say that they try to cover up because say Yul Edochie and Pete Edochie, dem get upper hand, dem get level for that Nollywood industry. So dem dey find way, no be even Yul Edochie, Pete Edochie. He say even all of them, dem dey find way to cover up so that the matter no go enter social media. Why Judy Austin do am? He say because he wan get Yul Edochie by himself. He want to have everything. He wan make Yul Edochie just belong to am alone, so that he go push beautiful Queen May comot for road. That is why beautiful Queen May dey come out time without number say she can never be numbered, because e be like say this woman, God don dey open her eye to see wetin dey happen. Just that the divorce paper, Yul Edochie no gree sign am. My correct people, wahala don finally burst o. As beautiful Queen May family member come hear the tori wey be say dey fly up and down for social media since yesterday, say Yul Edochie and Judy Austin know wetin give Kambilu Shuku RIP. Na from there they come come out o, say they go dig this matter, they go drag this matter to the extent e go be family war. The family war na between beautiful Queen May family and Yul Edochie family. E no concern Judy Austin, because they no know Judy Austin from Adam. Na Yul Edochie na introduce Judy Austin enter the family. He say dem keep quiet ever since because of say na husband and wife matter. He say but time don come, time don come for Yul Edochie to take provide their grandson for them. My correct people, na so Yul Edochie saka. Na so Yul Edochie be. My people, this matter don enter another level. And as we dey hear now, dem say Judy Austin sister, that one wey be say e don kapush for house, e don come out to come talk say his sister no get hand for Camp Bilushukwu RIP. Say, but e no know wetin transpire between her and that Yul Edochie ex-girlfriend wey bear RIP. Like, seriously, Yul Edochie, we thought you were a saint. So I wish say you finally contest for president and you win. You go for just give all the female House of Representative belle. Then this your wife go dey house dey feel say he marry better husband. My correct people, make una watch this video, make una see how Yul take nyama nyama himself. I go see all of una again for my next video. Share this video. So celebrities like this, yeah, are the reason why I said we as Nigerians, we need to learn cancel culture. Because when we start with the cancel culture, yeah, celebrities will think twice before talking, because most of them just talk because they want traffic to be on their page. Because when Instablog posts them, a lot of people will go to their pages, and then the naive people, the people that don't have sense, will follow them. Because why would a celebrity open mouth to say, "Never be afraid to snatch a good man from a lousy and a careless woman. He deserves to be loved, right?" Same goes to women. Nobody is above snatching. Everyone deserves to be loved, right? What are you trying to say? So if I understand what you just said correctly, you are telling the up and coming generation and these small, small girls that it is okay to put their eyes in people's marriages. It is okay to start talking to people's husbands. Because what you are saying here is, how would you know if the woman is lousy and the woman is careless if your mind is not already in their marriage? Especially when it's not like they themselves posted it online. You understand? If your eye no dey their marriage, how you wan take know say the woman lousy and the woman dey careless? Wetin carry your eye dey go people marriage? And now, you did not just keep it to yourself. You are putting it out there so that all these small, small girls will see. What are you teaching the girls? That it's okay to snatch people's husband. And then you went on saying how to snatch your papa. So if you snatch the papa, you will now leave the woman to suffer with the children alone. You don carry their father. Then the children will come start to dey suffer with their mama. You understand? You no dey into something, you just open your mouth dey talk. This is what I'm saying. We should learn to cancel these celebrities, because if as she talk this thing now, before afternoon, she don lose like 100K followers. Although I know say most of them are followers they buy. But if she don lose like 100, you understand? They go dey think before they talk. Celebrities go dey think before they talk. The only reason why this girl put something out like this is because she just want people to talk about her. She want traffic on her page. Exactly what she wants. As Instablog post am, na here people go. All these small, small girls now go dey DM her. They go dey DM her, "Ma, I want to be your goddaughter," and all that. This is nonsense. This doesn't make any sense. See, I dey always talk am, I say, make them pray say I no for this life get influence like Davido or just get small edge. The moment when you talk something, I go carry people make them go unfollow you, they go report your page, your eye go clear. You no go just dey open mouth, you just talk anything. So now this generation now wey dey come now, you don dey put things for their head. So if they see man wey they like now wey don marry, they'll go to send a message. I pity people like Obi Cubana now, because this small advice wey you give now, plenty of them go don run go dey DM am, or Cubana Chief Priest. Don run dey DM am. "Hey, sir, I love your way," and they go try wan collect am. Make una dey hold these celebrities responsible when they talk wetin no make sense or for clout. Unfollow her. I no even know film wey this one even act sef. Which one be Sarah Martin? Which film she act? Make una go unfollow her. Make her eye clear. Teach them lesson. You are supposed to be a role model. See wetin role model wey people dey look up to. See wetin she dey talk. Unfollow the woman.